banyak terima kasih kepada Fadil Ustaz Fauzi yang telah sudi menerima jemputan undangan kita lebih kurang 3-4 bulan lepas. Kita faham bahawa beliau banyak program-program di luar, termasuk juga di jabatan-jabatan kerajaan, bukan saja di Kedah tapi di luar daripada Kedah, termasuk juga di istana pun beliau dijemput memberikan ceramah dan seumpamanya. Jadi mudah-mudahan kehadiran beliau pada malam ini akan memberikan suntikan ilmu dan meningkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menambahkan amal bakti dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, barangkali saya ingat saya ni kali pertama Ustaz hadir ke masjid kita. Untuk makluman, beliau merupakan mudir kepada Ma'had Tahfiz As-Salihah di Yellowstone, dan juga merupakan penasihat kepada sekolah-sekolah agama rakyat di Kedah yang berdaftar dengan HESA. Jadi insyaAllah pada malam ini beliau akan menyampaikan ceramah lah, kalau nak kata kuliah, kalau ikut kuliah kita, kuliah berkitab. Malam ini kita isi slot ini dengan ceramah agama, dengan segala hormatnya dipersilakan. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim. Yang bahagia saudara pengusi merangkap timbalan pengusi masjid, kasihi Fadil Imam Fadil Ustaz Sayyidi, terusnya kepada pengusi dan seluruh jawatankuasa, kaki tangan dan para pegawai masjid, dan seluruh para tetamu Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tama dan juga insya-Allah buat selama-lamanya, marilah sama-sama kita melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sengaja saya memilih ayat yang kedua dalam surah Al-Mulk. Ayat ini memberi suatu makna, suatu pengertian yang besar kepada kita. Alladzi khalaqal mauta wal hayat. Dialah, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang mematikan kita. Alladzi khalaqal maut. Dialah, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala yang mematikan kita. Alladzi khalaqal maut wal hayat. Kemudian dia menghidupkan kita kembali. Sesudah mati dihidupkan kembali. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kemudian dia akan uji kita. Kemudian ahsanu amala, siapakah amalan yang baik di kalangan kita ini, saudara-saudara. Wa huwal azizul ghafur.
dan dialah yang maha pengasal lagi maha pengampun. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kematian ini adalah sesuatu yang pasti. Kematian sesuatu yang pasti, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, mati ini saudara-saudara kalian, kita nak mati. Kalau kita nak mati, saudara kalian, mati saudara-saudara kalian. Kalau kita tak nak mati pun akan mati, saudara kalian. Kita buat persiapan untuk mati pun mati. Kita tak buat persiapan pun mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau kita tengok contoh saudara kalian yang tak nak mati, saudara kalian, Muhammad bin Muhammad Khadafi. Tengok Umar Khadafi kata saudara, angkat tangan, Masya Allah, lah tahu duit ni sebagaimana tahu dong kayu, saudara sekalian. Tapi si budak yang merampas pistol dia tu, akhirnya dicampak di gurun Sahara, saudara sekalian. Itu penghujung hayat dia, saudara. Dia tak nak mati, saudara sekalian. Yang takut kepada mati. Saddam Hussein lari sampai ke lubang, apa nama kampung dia, Takrib, berjambang, lari, takut tak nak mati. Tapi akhirnya menjelang Aidil Adha dia digantung, saudara-saudara sekalian. Itu yang tak nak mati, saudara sekalian. Yang orang ramai nak mati, orang ramai nak supaya itu dijatuhkan, nak dijatuhkan hukuman mati, saudara sekalian. Ketika perbicaraan Hosni Mubarak, ribuan yang keluar demonstrasi di depan Mahkamah Agung, Mahkamah Tinggi Kairah itu, al-mautu mubarak, al-mautu mubarak, minta Mubarak itu dijatuhkan hukuman mati. Tetapi juri dan hakim, saudara sekalian, sekhodat 20 tahun. Bila berubah kepimpinan daripada Dr. Mushi Al-Hafiz kepada Sesi Laknatullah, bukan rahimakumullah, saudara sekalian, Laknatullah ini dia bagi pengampunan, saudara sekalian. Orang ramai nak dia itu mati, saudara sekalian. Orang ramai nak ribuan. Tetapi kematian ini adalah merupakan apa nama, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang menyawa ini dia akan mati, saudara-saudara sekalian. Fa iza jaa ajaluhum la yastaqirun sa'ah. Bila sampai ajal, saudara sekalian, satu saat pun tidak akan ditangguh oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, daripada Nabi Adam, para nabi dan para rasul kekasih Allah Subhanahu wa taala, kecuali Nabi Isa alaihissalam yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, kekasih Allah itu mati, saudara sekalian. Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita, innaka maitun wa innahum maitun. Rasulullah bila dia baca wahyu ni kat sahabat sekalian, dia kata innaka maitun, sesungguhnya aku, ditunjuk ke arah dia ni, sesungguhnya aku ni akan mati, wa innahum, dan kamu semua akan mati, saudara sekalian. Kalau Nabi kekasih Allah tu mati, hak lawan Nabi tu mati, saudara sekalian. Fir'aun tu hidup 400 tahun lebih, mati, saudara-saudara sekalian. Baiklah, yang lawan Nabi tu mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, apakah kita mati ini dalam keadaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun mati hina-hina kita, saudara-saudara kalian? Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, saudara-saudara kalian, hari kematian itu bergegar aras, turun 70,000 para malaikat ke bumi, sehingga sahabat-sahabat tanya, ya Rasulullah, awan cuaca yang mendung, hujan gerimis, saudara-saudara, turun titik-titik, saudara kalian. 70,000 para malaikat turun mengiringi roh dia, saudara-saudara kalian. Sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa sampai begini? Rasulullah jawab, kenapa? Kerana kesolehan dia. Bukan saleh, soleh. Kerana kesolehan dia, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kalau kita tengok saudara-saudara dan juga sahabat kalian,
Anas bin Nadhr radhiyallahu anhu, saudara-saudara sekalian. Sebelum kematian dia ni, dia bau syurga. Dalam peperangan Uhud tahun yang kedua, dia tidak bersama-sama, saudara-saudara. Dalam peperangan Badar, saudara-saudara sekalian. Badar ini tahun yang kedua di dalam bulan Ramadan. Selepas itu turunnya ayat minal mu'minina rijalun sadaqu mimma ahadullah alaih faminhum man khada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Baiklah, Allah Ta'ala menyatakan dalam ayat ni, minal mu'minina rijalun sadaqu. Di kalangan orang mukmin ni ada rijal, saudara sekalian, dan ada yang sudah menunaikan janji mereka, janji untuk mati pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada di kalangan mereka yang sedang menunggu, saudara-saudara sekalian. Dalam peperangan Badar, Anas bin Nadhr, dia tidak bersama-sama, saudara-saudara sekalian. Dia tahu kelebihan orang yang mati syahid ni, Masya Allah, saudara sekalian. Maka selepas itu, bila dia berjumpa dengan Rasulullah, dia kata, ya Rasulullah, selepas ni kalau ada peperangan, engkau akan tengok kehebatan yang ada padaku, kata dia, saudara sekalian. Yang menunggu pun kenal kepada Anas bin Nadhr, yang menunaikan janji pun kenal kepada dia, yang menjadi rijal pun kenal kepada batang tubuh dia, saudara sekalian. Baiklah, bila tahun selepas itu berlaku peperangan Uhud, bila dia masuk ke medan Uhud itu, saudara sekalian, kita yang pernah pergi umrah, pernah pergi haji, kita yang menziarahi bukit Uhud itu, saudara sekalian, bila dia berada di dataran bukit itu, saudara sekalian, dia maklumkan bahawa dia sudah berbau, dia sudah bau syurga, saudara sekalian. Allah, kita ni nak mati, saudara sekalian, kita pergi ziarah, bau busuk. Siapa busuk? Dah lah kaki kerak dah, duk bungkus dah, saudara-saudara sekalian. Lepas kerak tu dia naik lagi, saudara-saudara sekalian. Allah, ni kita, saudara-saudara sekalian. Awak dia kata bau kah? Nasi kandang pun bau. Duk menanak nasi kenduri pun bau, saudara sekalian. Bau syurga. Akhirnya bila bertarung, saudara sekalian, bayangkanlah kata Fadilatul Syekh Dr. Suqrawi, saudara sekalian, dia kata daging dia tu sebagaimana daging sate yang dicincang. Masya Allah, saudara sekalian. Adik dia yang mengenali dia. Saya nak sebut saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saudara sekalian. Ini yang berlaku kepada Anas bin Nadhr, saudara-saudara sekalian. Sebab itu kita tengok di kalangan ulama, saudara-saudara sekalian, ada di kalangan mereka yang mati sedang sujud, saudara sekalian. Bukan mati di kedai kopi, bukan mati di atas rel bawah pelacur, saudara-saudara sekalian. Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, saudara sekalian. Allah, ustaz tu ulama besar, saudara sekalian. Ni di zaman kita, saudara-saudara sekalian, orang dilumpuk sebelah tu, lepas berdekat dia, sebelum kamu empoh tu dilumpuk, saudara-saudara sekalian. Orang panggil Pak Din dilumpuk. Pak Din dilumpuk tu siapa? Ayah kepada Datuk Dr. Harun Din. Pak Din tu, saya pernah pergi kuliah dulu, ceramah sekali, saudara-saudara sekalian. Dia ni kalau tengah jam dia mari dah ke masjid. Tengah jam dia bukan untuk bilik, dia mari, dia cuci jamban, dia basuh, dia buka pintu, dia sapu sampah apa semua, bertahun-tahun, saudara-saudara sekalian. Akhirnya waktu zuhur hari itu, bila azan pakat sembahyang sunat, lepas itu iqamah, qamat, saudara sekalian, duk tunggu dia sujud. Tulis 15 minit, 10 minit, tunggu lepas azan, tunggu sampai tengah jam tak bangun-bangun. Kawan duk melawak, hei, sujud kau lama sangat. Kawan-kawan duk melawak sembahyang sekali, kan. Akhirnya tolak duk, jatuh keras tu. Masa dia pemain tadi pun nampak dia duduk sembahyang dah, nampak dia sujud dah, so sekarang tolak duk, jatuh, duk merekod dia tu lah, saudara-saudara sekalian. Itu ayah kepada Datuk Dr. Harun Din. Ramadan tahun lepas, masjid Bangi, Surada Bangi, saudara sekalian. Saya duduk pergi kuliah bulanan situ, saudara sekalian. Tok Bilal tu, dia bukan Tok Bilal ada orang lain, tapi oleh kerana dia ni tak pernah tinggal masjid, dia cuci,
Kalau tak ada muazzin, dia azan saudara-saudara sekalian. Mati ketika sujud, saudara-saudara sekalian. Allah. Lepas itu bila saya pergi ziarah keluarga dia, saya tanya zaujah, saya tanya isteri dia, saudara sekalian. Isteri dia kata masjid tu rumah nombor 1, bukan nombor 2. Rumah nombor 1, saudara-saudara sekalian. Pagi tu pukul 3 dia Mairah. Kadang-kadang malam Jumaat dia tak balik, dia iktikaf di masjid, saudara-saudara sekalian. Bukan sehari 2, 30 tahun. Hujan ribut, Masya Allah. Bukan naik mas, bukan naik Prado, naik mutu, saudara-saudara sekalian. Dan berkali-kali ketika kuliah saya terakhir di situ, dia kata, Ustaz, doalah Ustaz, biarlah di sini saya mati Ustaz. Allah Ta'ala tunai hajat dia, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, mati yang mulia ini, saudara-saudara sekalian, yang kita sebut tadi, saudara sekalian, termasuklah mati di kalangan mati orang alim, saudara sekalian. Rasulullah SAW menyatakan, "Iza mata alim bakat alaihi samawat wal ardi sab'ina yawman." Apabila mati orang alim itu, menangis di atasnya ahli 7 tala langit, 7 tala bumi, menangis, saudara-saudara sekalian, kecuali anak Adam selama 70 hari, saudara sekalian. Kata Sufyan As-Sauri, saudara-saudara sekalian, dia kata awan yang mendung itu, saudara-saudara sekalian, sayap malaikat membuka akan sayapnya, hujan yang gerimis itu, tangisan penduduk langit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Ini mati dalam keadaan mulia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, kita nak mati, kita tak nak mati, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Kita tengok yang mati yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya Yusuf Hajjaj As-Saqafi. Seperti Yusuf Hajjaj ni, saudara-saudara sekalian, dia gubernur di zaman Malik bin Marwan, saudara-saudara sekalian. Masya Allah, ada kebaikan dia yang dilakukan, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Apa kebaikan dia, saudara-saudara sekalian? Tu Al-Quran. Al-Quran yang kita baca tu, tahun 69 Hijrah, zaman dia jadi khalifah, saudara sekalian, dia panggil semua ulama-ulama. Dia kata, kamu mesti melakukan sesuatu pada Al-Quran. Ada ulama yang bantah, dia guna Syekh Al-Aswad, saudara-saudara sekalian, yang duduk di depan dia, dalam keadaan mengetah, dia kata, kamu mesti lakukan sesuatu. Al-Quran ini tulis oleh Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, saudara-saudara sekalian, zaman Sayyidina Abu Bakar, selepas peperangan Yamamah, sampai di zaman Sayyidina Utsman, dia bukan ada balik, dia bukan ada titik, dia bukan ada rumah, saudara sekalian. Hajjaj Yusuf As-Saqafi, dia kata, kamu mesti lakukan sesuatu. Maka Syekh Al-Aswad inilah tuba, dia buh titik satu bawah, ta buh titik atas, shin, dia buh titik, buh baris domah. Itu jasa dia kepada kita, yang menyebabkan mudah kita baca, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Tetapi kezaliman dia, saudara-saudara sekalian, Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ni siapa, saudara sekalian? Ketika Rasulullah berhijrah, Asma ibu dia, saudara sekalian, Rasulullah berhijrah, saudara sekalian, dia berhijrah dalam keadaan mengandung Sakan. Bila sampai ke Madinah, saudara sekalian, hampir nak sampai itu, dia melahirkan anak. Akhirnya dia bawa bayi yang kecil ini. Ketika hari Rasulullah mendirikan Masjid Quba itu, saudara sekalian, mendirikan masjid itu, dia bawa. Akhirnya bapa dia, Sayyidina Abu Bakar, minta Rasulullah tahnikkan dia, saudara-saudara sekalian. Dan Rasulullah meletakkan nama Abdullah, saudara sekalian. Ketika wafat Rasulullah, usia dia baru 10 tahun. Tetapi zaman Malik bin Marwan ini, saudara sekalian, dia di antara sahabat-sahabat yang terakhir menjadi gubernur kota Mekah, saudara sekalian. Dia bunuh ni Abdullah bin Zubair, saudara-saudara sekalian. Siapa lagi dia bunuh? Dia antaranya apa nama? Sa'id bin Jubair rahimakumullah, saudara sekalian.
Sa'id bin Jubair ni sekalian, dia antara sultan tabi'in, pemimpin utama di kalangan para tabi'in sudah sekalian. Akhirnya dibunuh. Selepas dibunuh, dia agak di kota Madinah itu. Kita ada mengaji kitab Aqidatun Najih, saudara sekalian. Darah yang terukir kalimah Allah. Darah itu keluar suara. Allah, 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 saudara-saudara sekalian. Tetapi kezaliman dia dibunuh. Sahabat pun dia bunuh. Pemimpin utama tabi'in dia bunuh, saudara-saudara dia juga sahabat-sahabat sekalian. Lepas dia bunuh, dia balik ke Iraq, ke istana dia, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Akhirnya apa kata Sa'id bin Jubair? Dia kata, biarkanlah aku ni orang yang terakhir daripada kezaliman dia, saudara sekalian. Sebelum nak dibunuh dia ini, dia minta yang pertama, kata dia, dia minta supaya izinkan dia semayang sunat 2 rakaat. Dalam doa dia tu, dia kata, ya Allah, biarlah aku ni orang yang terakhir. Maka dia orang yang terakhir, saudara-saudara sekalian. Bila dia balik tu, dia panas, tak boleh nak duduk, merah melopoh badan dia, saudara-saudara sekalian. Allah, ini di atas kezaliman dia, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Itu ribuan tahun yang berlalu, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Siapa lagi yang mati dalam keadaan hina dina, saudara sekalian? Dia antaranya Mustafa Kamal Atatürk. Kita kenal dia bapa pembangunan, saudara sekalian, tetapi bapa kecelakaan, saudara-saudara sekalian. Bayangkanlah, saudara sekalian, azan tu diharamkan dalam bahasa Arab, boleh azan, tapi dalam bahasa Turki, saudara-saudara sekalian, dalam bahasa Turki, saudara sekalian, tudung haram, lebay haram. Sebelum angkat takbiratul ihram boleh letak saat lebay. Lepas bagi salam, walaupun dalam masjid kena buang, saudara-saudara sekalian. Dalam masjid tu ada patung dia. Anak saya yang pertama, 20 tahun dulu dia mengaji hafiz di di Turki, saudara-saudara sekalian. Kesempatan pergi ziarah di Turki, kita ziarahnya semayang jamak lah, pergi duduk shopping, saudara-saudara sekalian. Baiklah, dengar corong pembesar suara tu, Gil Nawal. Datang Pak Atik Imam. Saya tanya anak saya, daklah budak duduk sana, boleh cakap Turki lah, Quran hafal, cakap Arab, Inggeris, saudara sekalian. Saya kata, kakak, tu bunyi apa tu? Gil Nawal. Dia kata, ayah, hayya ala salat. Hayya ala salat tu dia ubah ke bahasa Turki. Dia ubah, saudara sekalian. Tu nak boleh ubah daripada patung Kamal Atatürk kepada Muhammad Fatih. Allah lah, tak boleh, nak boleh buang patung tu berpuluh tahun, saudara-saudara sekalian. Nak boleh letak Muhammad Al-Fatih, nak boleh letak tu gambar mujahid yang membuka kota Konstantinopel, saudara sekalian. Nak ubah sekular yang ada tu bukan satu benda mudah, saudara sekalian. Nak ubah patung tu, tempat anak saya mengaji tu, mahat hafiz Quran yang terbesar, saudara sekalian, pagi-pagi kena bertafakur, saudara-saudara sekalian. Depan masjid patung dia, bukan saya sembah Allah, kena tafakur depan dia, saudara sekalian. Tak tafakur ni, hak dalam ramai-ramai ni bawa banyak SB dia, besok tak ada. Main pagi ni tak pergi beratung hangguk situ, malam ni tak ada. Saudara-saudara sekalian, tu imam hak kepala hangguk sekali. Nak buat jangan dia ketua, saudara sekalian. Tok Bilal, Tok Siap, bukan saja di sekolah, di masjid tu sendiri, saudara sekalian. Allah. Baiklah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau tidak mau kita akan kembali ke rahmatullah, saudara sekalian. Kata Imam Syafi'i, kata Al-Imam Ghazali rahimakumullah, saudara-saudara sekalian. Apa kata Imam Ghazali? Dia kata kita seringkali buat persiapan hari kelahiran. Buat persiapan hari kelahiran.
Jarang sekali kita buat persiapan hari kematian saudara-saudara sekalian. Dulu bini, isteri, lah cucu, hak duduk dengan kita tu. Allah cucu, dia pula cucu, berkahwin, bawa cucu tu pula pergi klinik. Tiap-tiap hari Selasa pergi duduk pasar perut, saudara-saudara sekalian. Beli dah kain lampin tu, tempah dah kambing tu, saudara sekalian. Tempah dah 2 ekor. Sekian dah anak lelaki, saudara sekalian. Dia buat persiapan tentang hari kelahiran. Ada orang beli kain kapan, ada saudara-saudara sekalian, ada saudara-saudara sekalian. Saya beli kain kapan, saudara sekalian. Kawah dia kain kapan tu, dia kata, ada orang mati ke ustaz? Saya kata tak ada orang mati. Awak ustaz niaga kain kapan? Tak, saya beli untuk diri saya, saya kata. Hak jual kain kapan tu pun dia pun orang tak ngaji, saudara-saudara sekalian. Nak kata apa kat dia, saudara sekalian? Imam Ghazali tu dia beli kain kapan tahun berapa? Isnin Rabiul Awal tahun 505 Hijrah, saudara-saudara sekalian. Bila dia bangun pagi itu, dia bangun, dia nak melakukan solat tahajud, dia tak boleh berdiri dah. Dia rasa pening, terhayang-hayang, saudara-saudara sekalian. Akhirnya semayang tahajud tu dalam keadaan duduk, saudara-saudara sekalian. Akhirnya bila subuh, dia minta Imam Ahmad, abang dia jadi imam sekalian. Lepas subuh tu, biasalah, ingat dia nak bagi tazkirah. Dia kata kat pembantu dia, pergi ambil tu kain kapan tu, pergi ambil kain kapan. Saudara sekalian, nanti dia ambil ambil selai satu. Dia kata ambil semua. Bila ambil, dia belunjuk, nak tunjuk ni Cik Imam, ambil. Dia belunjuk, dia bungkus. Dia balut. Saudara sekalian, akhirnya dia kata apa? Dia kata, pagi ni aku akan kembali kepada raja, kepada segala raja, Rabb, segala Rabb, sekalian. Dia sebut qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Saudara-saudara sekalian, dia kembali ke rahmatullah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita, aqyasun nasi aqsaruhum zikra lil mauti wa ashadduhum tikhdadan lahu. Manusia yang cerdik adalah manusia yang banyak ingat kepada mati. Manusia yang cerdik bukan ada PhD. Ada PhD itu dia cerdik, bukan tak cerdik. Tapi Rasulullah kata apa? Manusia yang cerdik ni manusia yang banyak ingat kepada mati. Kita kalau ingat kepada mati, tak dia kerja, saudara-saudara sekalian. Tak dia kerja, saudara sekalian. Ni saudara sekalian, zaman fitnah banyak, saudara sekalian. Kitab-kitab Bakharatul Amani diharamkan. Darun Nafis, saudara sekalian. Yang paling akhir Tanbihul Ghafilin, saudara-saudara. Apa lagi? Termasuk hikam tu, wa'yazubillah, alasan yang hujah dibagi saudara-saudara sekalian. Dia kata manusia ni tinggal dunia, duk kira akhiratnya. Wa'yazubillah, saudara sekalian. Di Kuala Lumpur baru ni, Bapa yang sepanjang ziarah mufti, dia terang, saudara sekalian. Di Pangkat Kedah, kita buat daurah di Pondok Tok Saleh tu, tak cukup Baba apa nama ni, Gajah Teriak, tak cukup Tok Turun, panggil Tok Turun Petani, Baba yang sepanjang, Baba Dala, Baba Maknawi, saudara-saudara sekalian. Daurah, saudara-saudara sekalian. Panggil mereka yang berautoriti, saudara-saudara sekalian. Tok Guru Haji Saleh, dia tanya kepada mereka ini, saudara sekalian, kamu tahu baca tak? Dia kata, kami pun tak tahu baca ustaz, kami tak ngaji. Kalau kamu tak tahu, kamu nak faham apa? Bapa yang semayang tu baca jelas tang mana, saudara sekalian. Tok Guru Saleh kata apa? Gula tu mana? Kamu tak nak makan gula, kamu jangan faham gula. Faham? Kamu tak nak makan gula, kamu ada penyakit, kamu tak tahu, kamu jangan faham. Saudara sekalian, baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, orang yang cerdik ni orang yang banyak buat persiapan untuk hari kematian, saudara-saudara sekalian.
dan juga persiapan selepas daripada kematian. Kata Al-Imam Hasan Basri rahimahumullah, saudara sekalian. Apa kata Imam Hasan Basri? Dia kata jangan kita tertipu dengan umur kita yang muda. Kematian tidak meletakkan tua dan muda. Syarat mati ini bukan mesti muda, bukan mesti tua, saudara-saudara sekalian. Jangan kita tertipu dengan umur kita. Sebab syarat kematian ini tidak tua dan tidak muda. Dan jangan kita lalai dengan sehatnya tubuh badan kita. Sebab kematian itu bukan di atas sebab keuzuran yang ada pada seseorang, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, apa persiapan kita tentang kematian ini, saudara-saudara kalian? Apa persiapan kita, saudara-saudara kalian? Kata seorang pujangga, saudara kalian, kita fikir apa yang ada di atas kubur. Kita fikir hak di atas kubur. Sebab tu dia hias kubur, Masya Allah. Kalau nak kira atas kubur tu, apa Lady Diana apa nama tu? Berapa lori bunga di kubur? Oh banyak, bau-bauan, minyak wangi yang ditabung, saudara-saudara sekalian. Baiklah, yang kita kena fikir hak di dalam kubur ni, saudara-saudara sekalian. Itu yang kita nak kena fikir, saudara-saudara sekalian. Yang kubur dalam kubur ni adalah merupakan amalan kita. Amalan kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Apa dia amalan kita, saudara? Amalan kita ni banyak, saudara-saudara kalian. Saya bawa satu contoh kepada saudara-saudara kalian. Saya bawa satu contoh kepada saudara kalian. Wallazina amanu wa amilu salihat ulaika ashabu jannah hum fiha khalidun. Orang yang beriman berserta dengan amal soleh, ini janji syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Amal soleh ni banyak, saudara sekalian. Daripada kita semayang, kita puasa, kita zakat, kita haji, kita membaca Al-Quran, kita infak, saudara sekalian. Tapi hak kita infak ni, saudara-saudara sekalian, ada di dalam ayat dalam Al-Quran. Bila hampir dengan ajal kita, kita minta tangguh. Tangguh nak buat apa? Nak melakukan amal soleh. Tangguh nak apa? Nak sedekah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah Ta'ala sebutkan kepada kita, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifun. Apa saja yang kamu nafkahkan, apa saja yang kamu nafkahkan pada jalan Allah, apa saja yang kamu nafkahkan, kamu infak, maka Allah Ta'ala sebut dia akan ganti balik, saudara-saudara sekalian. Ini soal keyakinan kita. Apa saja yang kita nafkahkan, Allah Ta'ala akan ganti balik, saudara sekalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian, dalam hadis Rasulullah sebut apa? Ma nakhasa malun sadaqatun, tidak akan berkurangan harta orang yang bersedekah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat kalian, kalau kita tengok asbabun nuzul, di antara sebab turun ayat ini, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifun, antara sebab turunnya ayat ini, saudara sekalian, suatu pagi selepas duha, Rasulullah ni dah berapa hari dah tak menziarahi, tak bersama-sama dengan cucu dia. Jadi satu pagi itu akhirnya dia keluar selepas solat duha ke rumah Sayyidina Ali, saudara sekalian. Bila sampai, Assalamualaikum. Sampai dekat rumah Sayyidina Ali ni, dengar suara tangis, qiyau. Bukan dekat cucu dia, Fatimah tu pun menangis. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkali-kali Rasulullah ulang dengan salam. Akhirnya Fatimah buka pintu dalam keadaan dia menangis, berlinang air mata. Bila buka, bersalam, berpeluklah saudara-saudara kalian. Lepas bersalam, berpeluklah saudara-saudara kalian. Lepas peluk, bila berpisah, berenggang, saudara sekalian, Rasulullah kata, Rasulullah kata apa? Dia kata, Fatimah, kamu mengandung kah? Dah, cik tak mengandung ni, peluk erat. Bila Fatimah kata tak mengandung, Rasulullah pegang perut dia. Apa salah ayah nak pegang perut anak, bukan perut orang lain, bukan peluk macam K-pop no. Baiklah, si ayah nak pegang. Bila dia kata tak mengandung,
Rasulullah pegang perut dia. Sebab apa Rasulullah tanya, kamu mengandung kah? Masa peluk erat tadi, saudara sekalian, 3 ketulan batu. Ketulan batu ni dia bubuh dalam kain, dia gulung, dia pusing, saudara-saudara sekalian, dia ikat, saudara-saudara sekalian. Lagi satu batu dia bubuh dalam kain, dia gulung, dia pusing, dia ikat. Bila Rasulullah pegang 3 ketulan batu yang ada di perutnya, saudara sekalian, akhirnya Rasulullah tanya, berapa hari kamu tak makan? 3 hari tak makan. Baiklah, bukan dekat dia. Rasulullah tengok di dapur tu, apa pun tak ada, saudara sekalian. Tu Hasan Husin teriak punya lapang. Yang pertama dia lapang, yang kedua dia teriak kerana anak dia terlapang. Akhirnya Rasulullah ambil duit 3 riyal, 3 ringgit. Dia tanya Ali pergi mana? Ali keluar, dia ambil duit 3 ringgit, dia bagi kat Fatimah. Dia bagi kat Fatimah, saudara sekalian. Dia kata Ali balik sekali hang suruh dia pergi beli nasi lemak. Nasi lemak tu saya tak maaf, hak dalam kitab dia kata Ali balik dia suruh dia pergi beli makan. Ali balik sekali hang suruh dia pergi beli roti canai. Dan Hasan Husin ni, Rasulullah bawa apa balik Hasan Husin? 2 orang cucu dia kokong, saudara sekalian. Baiklah, bila Rasulullah keluar, Sayyidina Ali pun balik. Bila balik, Sayyidina Ali tanya, mana Hasan Husin? Taklah, dia kata tadi ayah main, lepas tu ayah sedekah duit, ayah suruh pergi beli roti canai, ayah suruh pergi beli nasi lemak. Baiklah saudara sekalian, Hasan Husin tak orang dia balik rumah dia. Bila Sayyidina Ali keluar, dapat duit yang keluar lah. Keluar ada perjalanan dia nak ke market ni, ke pasar, saudara-saudara sekalian, jumpa dengan orang tua. Allah, melepek, tengok-tengok Ali, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Ali tanya, kawak yang teruk sangat ni? Dia kata 4 hari 5 hari dah tak makan. Melepek. Duit hak 3 ringgit tadi Sayyidina Ali sedekah kat dia. Ini makam apa, saudara sekalian? Tentera tu ada pangkat, polis tu ada pangkat, daripada general, sarjan. Kalau kita tengok bab infak ini, saudara sekalian, dia panggil bab insaf. Dia perlu tak? Perlu. Lebih daripada perlu. Dia perlu tak? Perlu. Tapi dia anggap orang lain tu lebih perlu, maka Sayyidina bagi kat dia 3 ringgit dia bagi semua. Bukan bagi RM1 ya. Kita bagi 2 rupang, orang tak suka. Dia bagi 3 ringgit. Last sekali pergilah. Pergi ke market, duit tak ada, nak buat apa? Lenggang-lenggok, akhirnya balik ke rumah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Fatimah tunggu depan pintu ni, Masya Allah. Bila balik, mana dia? Ali cerita kisah orang tua tadi. Dia kata, puasa lah Fatimah puasa lagi, dia kata. Saudara sekalian, kalau kita boleh macam tu, boleh, saudara-saudara sekalian. Bukan dekat cucu saja, anak kita tu awal lagi kita buat balik, kita maki pula menantu kita. Saudara, apa sampai 3-4 hari tak bagi makan anak aku ni, saudara sekalian. Baiklah saudara sekalian, Ali balik, Ali kata tak ada, kita tak makan 3 hari, orang tua tu 5 hari. Dia kata sabarlah Fatimah. Allah, saudara sekalian. Lepas tu dia keluar. Bila dia keluar, dia berjumpa kabilah Bani Saqif. Seperti kabilah Bani Saqif ni sekalian, kabilah yang terakhir sekali beriman, saudara sekalian. Ketika Rasulullah sebelum dia berhijrah ke Madinah, sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj, Rasulullah berhijrah ke mana? Ke Taif ini, saudara sekalian. Kabilah ni cukup degil, dah lah tak nak terima, caci, cerca, lontar batu, saudara sekalian. Dan sebelum itu Rasulullah pernah hantar Sayyidina Ali untuk pergi ajak seru mereka. Kabilah ni bila dia mari ke Madinah, saudara-saudara sekalian, tahu kabilah Arab lah ni, kalau di Mesir, kalau di Saudi, kalau di Mekah, di Taif, di Madinah, dia tak ramai, saudara sekalian. Kalau kita pergi ke Mesir sampai sekarang ni pun, saudara sekalian, tambah musim raya Korban, dia bawa main unta tu berkawan, duduk parking yang bekam. Dia bukan kira traffic light, tak traffic light. Dia bawa main kambing tu berkawan ni, pok-pok
Badui tu saudara-saudara sekalian. Dia mai, you know. Kabilah ni selain daripada dia mai ke Madinah, dia pun mai kambing-kambing ni unta dia. Kebetulan jamak dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, rumah Muhammad nak mana satu? Ali tanya, kamu nak buat apa? Taklah, kami nak jumpa dengan dia lah. Sembang. Dia kata, Ali, ni unta ni hamau. Ali kata, tak ada duit. Tak apalah, kamu ni menantu Muhammad, kamu menantu Nabi. Akhirnya dia tak apa, dia tak mau ambil. Sayyidina Ali ambil, dan Sayyidina Ali tunjuk tu rumah Rasulullah, tu rumah Muhammad, kata dia. Sayyidina Ali ambil unta tadi, pergi market. Sampai di market, kita bisa tengok gambar apa nama dulu dengan mak-mak. Hujan lapuk, apa nama? Wa'in seng mata gaji tu dengan mak-mak. Saudara sekalian, bila dia pergi market, saudara sekalian, 600 riyal. Lah pun unta tu 500,000. Hana buat dam tu. Maka dia beli 600 riyal. Yang dia jual kat dia tu 300 riyal ya. Dia pergi market 600 riyal. Orang beli 600 riyal. Boleh 600 riyal Allah. Beli berkandang. Dengan tepung, dengan sayur apa semua bergendong. Balik di rumah ni saudara sekalian. Fatimah kata, bang ambil duit mana bang? Beli banyak sangat, bang ambil duit mana? Saudara-saudara sekalian. Baiklah, yang kata sifat seorang ibu tadi, dia tidak makan melainkan anak dia lebih dulu makan. Dia kata, ya bang, dia kata makan lah. Buka puasa dia kata makan, dah kamu lapar sangat. Tapi sikap seorang ibu, dia tidak makan melainkan anak dia makan. Akhirnya Fatimah dengan Ali dengan Fatimah, dia pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabilah tadi penuh masuk dah. Seorang duk lepas syahadah. Sayyidina Ali masuk lepas salam, berpeluk. Dia nak cerita kisah tadi. Masuk dia bayarlah 300 riyal. Dia nak cerita tadi, saudara sekalian. Rasulullah kata, aku tahu dah. Tahu kenapa saudara-saudara sekalian? Jibril membawa wahyu tadi. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifun. Apa saja yang kamu nafkahkan, Allah Ta'ala akan ganti balik, saudara sekalian. Matematik Allah Ta'ala bukan macam matematik kita. Kita bubur RM1, dia bukan bagi RM1, paling kurang 10, 70, 700, saudara sekalian. Yang diganti balik tu berapa? Dia derma RM3 yang dia bagi kat orang tua tu RM3. Allah Ta'ala ganti 300, saudara-saudara sekalian. 10 berapa puluh kali ganda, saudara sekalian. Sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saudara-saudara sekalian. Sebab itulah saudara-saudara sekalian, dalam kerja amal soleh ini, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, kita nak kena lakukan dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, supaya amal soleh ini kita dapat dokong, saudara-saudara sekalian. Apa saja harta kita infak, kita belanja pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saudara-saudara. Kita yang berkemampuan, saudara-saudara sekalian. Apa yang diceritakan oleh Al-Imam Ghazali rahimahumullah. Seorang anak murid dia ni buat research, buat kajian. Nak buat kajian, Imam Ghazali kata, kamu pergi jumpa si Fulan bin si Fulan. Pergi jumpa ni si Fulan bin si Fulan. Pergi jumpa ni datuk ni. Dia pergilah, anak murid dia pergi. Bila pergi, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, bila pergi berjumpa anak murid dia tu, saudara-saudara sekalian, dia tanya nama, pegang atas dia tulis, tanya nama. Last sekali tanya umur datuk berapa. Dia jawab 7 tahun. 7 tahun. Itu soalan pertama. Yang kedua, dia kata, anak datuk apa orang? Nak ambil biodata dia. Dia kata, anak saya seorang. Baiklah, harta benda datuk banyak mana? Dia jawab, dia kata lebih kurang 20,000 Bila dia balik, Imam Ghazali semak, hai, takkan umur dia 7 tahun, umur dia 60 tahun, aku kenal kawan aku. Kamu pergi, kamu tanya dia pula, ni kenapa kamu tulis anak dia seorang? Bini pertama pun 10 orang lah, hak kedua 3 orang, 13 orang anak dia. Pasal apa seorang? Kamu pergi tanya dia pasal apa? Kamu tak tanya dia ni pasal apa dia tulis, kamu tulis 20,000? Dia jutawan, harta benda dia, papan utama, papan kedua
Gudang-gudang dia Masya Allah. Saudara-saudara sekalian, si pula ni pergi pula. Cik Datuk, maaf Datuk, pasal apa yang Datuk jawab 7 tahun? Umur Datuk 60 tahun. Umur Datuk 60 tahun, saudara sekalian. Kenapa Datuk jawab 7 tahun? Dia kata 53 tahun berlalu. Dia kata yang ku jawab 7 tahun ni kerana apa? 7 tahun baru aku kenal Allah. 7 tahun baru aku semayang, aku puasa, baru aku menunaikan tanggungjawab aku. Adapun 53 tahun berlalu, itu semua yang aku tak mampu jawab. Sebab kata Allah Ta'ala akan tanya aku, di mana kamu habis umur kamu? 50 tahun berlalu. Dosa, pahala, syurga, neraka. Dengarlah azan, dengarlah as-salatu khairum minan naum. Tidak memberi bekas, tak beri kesan kepada dia. Tapi kata dia 7 tahun ini baru aku kenal Allah, baru aku mengabdikan diri kepada Allah. Sebab tu aku jawab 7 tahun. Ya, Datuk. Sebab siapa ni hak mimpi jawab anak seorang? Anak isteri Datuk hak pertama pun 10 orang. Hak kedua ni pun 3 orang. Ya, kata dia, anak ini merupakan fitnah kepada aku, kata dia. Anak ini akan mengheret aku ke neraka, kata dia. Kenapa Datuk jawab seorang anak Datuk? Padahal 13 orang anak Datuk. Dia kata yang berbelah itu semua menyeksakan aku, kata dia. Kecuali yang seorang ni lah. Bila aku mari ke masjid, ada Tok Guru kuliah, ada Tok Guru mengajar. Tok Guru, dia elan sekolah dia, dia elan kelas tahfiz dia, aku hantar anak aku. Hak isteri kedua tu, masa tu kata dia, aku hantar. Maka 3 tahun berlalu, dia jadi seorang hafiz, jadi imam. Sekarang dia sambung lagi pelajaran ni. Ramadan dia jadi imam. Dialah yang merupakan obor kepada aku. Dialah seringkali berdoa untuk aku dan memperingatkan aku tentang azab Allah, tentang semayang dan sebagainya. Inilah satu-satunya anak aku. Ada yang lain itu merupakan bebanan kepada aku, kata dia. Baiklah Datuk, hak ketiga ni kenapa Datuk jawab 20,000 saja? Harta mana Datuk? Pada rumah Datuk, Masya Allah, mas yang Datuk pakai bukan mata belalang, mata gajah. Waktu tu tahu gajah, bukan gajah pula, tahu kuda, saudara sekalian. Ni hak Bin Laden, hak keluarga Saud, hak keluarga Saddam, hak keluarga Husni Mubarak pakai. Tu bulu di tengkok dia tu, Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Bukan kuda padi yang duk tarik tu. Baiklah, yang dia pakai tu, kenapa dia tu jawab 20,000? Dia kata pagi-pagi bila aku mari ke masjid, tabung lalu aku bubuh. Ustaz minta derma aku bagi. Aku kira-kira 7 tahun ni habis kuat 20,000. Itulah yang merupakan bekalan kepada aku. Itulah yang jadi hak aku. Kalau aku ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu merupakan bekalan kita. Bekalan perlu ada kepada kita, saudara-saudara sekalian. Kita yang bekerja, hari tua kita, kalau KWSP itu tak potong, kalau sok-sok itu tak potong, saudara-saudara sekalian, itu untuk hari tua. Padahal pastikah kita akan tua, saudara-saudara sekalian. Tapi apa bekalan kita sesudah mati, saudara sekalian? Saya rasa tak ada masjid lah. Khutbah yang kedua, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tak berguna lagi kawarakan sanak saudara-saudara sekalian. Melainkan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera itu amalan kita lah, untuk kita bawa kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita sebut ahsanu amalan, amalan yang terbaik, saudara-saudara sekalian. Itu yang kita bawa kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ayat yang kita baca tadi, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, liyabluwakum ayyukum, liyabluwakum, kita akan diuji. Uji di dalam kehidupan kita, dan uji ketika kita nak berhadapan dengan sakaratul maut, saudara sekalian. Dan kita akan diuji sampai ke kubur,
mahsyar saudara-saudara di alam kubur, dan juga sampai di mahsyar saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saudara-saudara sekalian, setiap hari tanah kubur itu disebut apa? Ana baitut turab. Aku ni rumah tanah, kata dia. Saudara sekalian, aku ni ana baitul mardud. Aku ni rumah ulat. Aku rumah ulat, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Tapi kita ni tengok kubur, kita tak terasa apa, saudara-saudara sekalian. Sayyidina Umar bin Affan radhiyallahu anhu, saudara-saudara sekalian, bila dia lalu di tanah perkuburan tu, dia berhenti seketika, menangis ni, ya Allah. Air mata tu macam dengan hujan. Janggut dia bukan macam janggut saya. 3 kilometer sorat. Janggut dia tebal, labuh mencecah ke bau. Dia perah tu, Allah, macam kita perah kentala tu. Saudara-saudara sekalian, bila kawan-kawan sahabat dia tanya, ya Osman, kenapa kamu menangis sangat, kata dia. Lalu dia sebut, innal qabr awwal manazil akhirah. Sesungguhnya alam kubur ini adalah merupakan permulaan kepada kita, permulaan akhirat itu, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Lalu dia sebut, dia baca dalam hadis, dia baca lagi, saudara sekalian, Rasul sebut apa? Al-qabru rawdatun min riyadatil jannah. Kubur itulah permulaan, sama ada dia menjadi taman-taman syurga ataupun hufaratin nar, ataupun lubang-lubang neraka, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, ataupun lubang-lubang neraka, saudara sekalian. Jadi sebab itulah soal kematian ini, alam kubur, alam barzah ini, saudara-saudara sekalian, ini soal keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, soal keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, saudara sekalian. Di Mekah, saudara sekalian, sebelum Rasulullah berhijrah, saudara sekalian, Masjidil Haram tak boleh, tak boleh guna, patung-patung penuh, saudara sekalian. Al-Akam bil Abi Arkam, wakaf rumah dia. Sayyidina Abu Bakar tu wakaf rumah dia. Pagi Rasulullah mengajar, saudara-saudara sekalian. Walaupun yang beriman pada waktu itu di sekitar 300 orang, tapi yang hadir kuliah Rasulullah ni di sekitar 78 orang, saudara. Kuliah tu sendiri diawasi oleh Abu Jahal, rakan-rakan waktu dengan dia, saudara sekalian. Ditugas apa? Abu Lahab, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Abu Lahab tak beriman, tapi dia mari duduk lepak sekali lah, lepak dengan saudara sekalian. Bila habis Rasulullah kuliah mengajar, Abu Jahal lalu, semua keluarga dia beradik dia, bapak menakan dia, bapak saudara. Bapak menakan dia tak faham. Bapak saudara sekalian. Abu Jahal tanya, "Ai Lahab, Muhammad mengajak apa hari ni?" Abu Lahab, dengar tadi dia mengajak apa? Abu Lahab kata apa? Dia mengajar ni, lepas kita mati ni, dia kata hidup balik. Ayat kita baca tadi lah, allazi khalaqal mauta wal hayat. Lepas kita mati ni hidup balik, dia kata. Hang percaya lah. Hang tanya tadi dia mengajak apa? Ni hang tanya aku percaya ke tak percaya? Abu Jahal tanya, hang percaya ke, kata dia? Taklah Abu Jahal. Abu Lahab kata, kalau lepas mati ni betul macam dia kata, macam mana? Ni lepas mati ni, hei, dia kata, mati habis lah, jadi tulang belulang tak ada apa dia dah. Duk tengkak mai, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Lalulah Ubay bin Ka'ab, lalulah Al-As bin Wa'il, saudara sekalian. Lalu. Bila lalu, Abu Jahal panggil, Ubay, Al-As, masak, mai buat apa? Hampir ambil cangkui tu, hang ambil skop dia dah. Tu kubur di Mekah punya apa? Ma'lah. Bakar di Madinah, Ma'lah sahaja. Hampir kubur tu hang korek. Pasir bukanlah mana. Korek lah. Bila korek ni akhirnya tulang berdulang tu, dia bawa mai dia persembah, saudara sekalian. Dia pun pergi korek Al-As dengan Ubay ni, pergi korek kubur tu. Last kali tengkorak tulang berdulang tu dia bawa mai kat Abu Jahal. Bila bawa mai, Abu Jahal kata apa? Abu Lahab,
hang bok pi tengkorak tu Muhammad duk ada lagi rumah bakar. Hang bok pi kat dia, hang suruh dia hidup. Hang suruh dia hidup. Tadi dia kata hidup balik, hang suruh dia hidup. Mukjizat Rasulullah bukan macam mukjizat Nabi Isa AS. Nabi Isa bagi salam seru di ubuk tu, dia keluar cakung, bangun. Bukan macam Gamak P. Ramlee tu, cobaan. Keluar tengkorak-tengkorak saudara sekalian, no? Cobaan. Itu Gamak P. Ramlee, ya, no? Dia bangun dengan pakaian, bukan bangun bertelanjang tengkorak tu. Nabi Isa tanya apa? Kamu mati berapa lama? 1000 tahun. Dekat nak mati tu, saya kata, kamu sakit? Allah. Dia kata, ya Rasulullah, 1000 tahun tu sampai dia rasa lagi kesakitan nak mati tu. Itu mukjizat Nabi Isa. Tapi mukjizat Nabi Muhammad bukan begitu. Soalan Al-Quran banyak mukjizat dia. Maka dia bawa saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat dia. Bila dia bawa, dia kata, Muhammad, hampa hidup. Dia kata, hampa hidup, saudara sekalian. Rasulullah diam, diam, terkaku Rasulullah. Akhirnya Allah Ta'ala hantar Jibril jawab kes saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'izama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Surah apa? Surah Yasin, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ayat yang keberapa? Surah tu ingatlah, surah Yasin. Duk baca Yasin tiap malam Jumaat. Tanya pula soalan kedua, Tok Guru kena jawab lah kalau ayat yang ke-78, ayat yang ke-79. Apa makna dia? Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah. Dia membuat perumpamaan saudara sekalian bagi kamu yang lupa asal kejadian. Maka dia berkata, siapakah yang menghidupkan tulang bedulang tadi? Siapakah yang menghidupkan tulang bedulang yang hancur lebur tadi? Maka Allah Ta'ala menyatakan, wa yuhyil 'izama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Saudara sekalian, katakanlah kepada mereka, katakanlah wahai Muhammad, yang menghidupkan ialah aku, itu Allah, karena akulah yang mencipta mereka. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini maha mengetahui, saudara sekalian. Jadi oleh kerana itulah kematian ini, saudara sekalian, soal keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebelum kita pergi menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita beramallah, saudara-saudara sekalian. Apa yang disebut oleh Al-Imam Hasan Basri rahimahullah, apa yang disebut oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, saudara sekalian. Apa kata Sayyidina Ali? Beramal di negeri yang tidak ada ganjaran, dan kita terimalah ganjaran di negeri yang tidak ada lagi amalan, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Karena apa? Kehidupan kita ini hanyalah merupakan putaran semata-mata. Ada yang lahir, ada yang mati, ada yang datang, ada yang pergi. Yang datang akan pergi, yang pergi dia tidak akan kembali lagi, saudara-saudara sekalian. Hayataka qabla mautika. Jadi masa kita hidup inilah, saudara-saudara sekalian, kita beramallah, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, dan kita mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anak rasa suara itu jannah, dekat tu lah, insyaAllah, saudara-saudara sekalian. Saya ucap terima kasih banyak kepada pihak masjid yang memberi ruang kepada saya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi kesempatan saya berjumpa dengan saudara sekalian, Musi sebut tadi apa nama, mudir. Saya pengusi lembaga tabligh, mudir orang lain, Mahat As-Salihah, mudir dia Salihah. Saya pengusi, ya, saudara-saudara sekalian, bukan saja Mahat Tafiz, saudara sekalian, ngaji belakang, hafal Quran, nahu, surah, bahasa Arab, saudara sekalian, di Kuala Kangkung, Kuala Kangkung, saudara-saudara sekalian, Kuala Kangkung. Bangunan saya buat belakang rumah tu pun dekat 700-800 ribu. Bertambah budak-budak, tambah budak-budak. Akhirnya beli tanah bersebelahan.
beli tanah bersebelahan, saudara-saudara sekalian. Tamun tanah, buat pula bangunan di sekitar hampir 3 juta sekian. Ini bukan pondok satu Malaysia, bukan sekolah, pondok rakyat, saudara sekalian. Baiklah, pondok rakyat dia rakyatlah bangun, saudara-saudara sekalian. Ni 3 tingkat. Dulu dia duduk lalu jalan raya tu tak nampak, bukan nak riak, tapi aizah. Dunia lah dia kena aizah, saudara sekalian. Kalau kita buat pondok kecil-kecil kot jalan pokok pelam, dia tak nampak. Naik 3 tingkat, piling, saudara sekalian, dekat 1 juta. Alhamdulillah, saudara-saudara sekalian. Baru ni budak dah masuk duduk dah. Permintaan cukup tinggi, tapi saya ambil tak ramai. Setahun 30 orang, 40 orang. 3 tahun kebanyakan, 2 tahun tu dah habis dah hafal Quran, saudara sekalian. Mengaji bahasa Arab, ilmu alat yang lain, saudara sekalian. Sekarang ni tengah bangun lagi asrama, tengah bangun masjid, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Jadi dengan izin Tok Imam dan juga pengurusi jawatankuasa masjid, saudara sekalian, kesempatan saya berjumpa dengan saudara-saudara sekalian. Ni semua jutawan ni, kaya-kaya duduk depan saya, saudara-saudara sekalian. Baru ni pergi kuliah ceramah di Kuala Nerang, sebelah Nami, masuk dalam apa nama kampung tu, saudara sekalian. Allah surau ni bukan macam masjid ni, kayu duk orak mai, Masya Allah. Saya nak sebut ke tak sebut, nak minta ke tak minta, last sekali minta lah, duk fikir dalam hati, saudara sekalian. Tengok kehidupan ni, Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Tengok pakaian hak mai ni, muslimat tu, telekung tu tak lalat penuh. Saya pun umum lah, kata minta tolonglah, aku ada zakat, infak, semangat-semangat, saudara sekalian. Lepas kuliah, lepas sembahyang Isya, maklum hak duduk belakang tu panggil, dia kata, Ustaz tunggu Ustaz, Ustaz tunggu Ustaz, kata dia. Tak apalah, tunggulah. Lepas Isya sembahyang, dia balik, dia buat main, saudara-saudara sekalian. Yang dia bagi tu hak tulis RM 1, RM tu apa dia? Saya kata ni duit beri ni maklum ni, taklah dia kata Ustaz perlu, duit beri mah nak wakil tu dia bagi. Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Allah, saudara-saudara sekalian. Itu orang Kuala Nerang. Bukan hak duduk di kondo ni, saudara-saudara sekalian. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat, dan saya harap sangatlah Rasulullah sebut apa? Man bana lillahi masjidah min malin halalin banallahu lahu, min malin halalin banallahu lahu baitan fi jannah. Sesiapa yang mendirikan masjid kerana Allah daripada hartanya yang halal, maka Allah Ta'ala akan mendirikan rumah, iaitu mahligai baginya di dalam syurga, saudara sekalian. Jadi kita yang ada kemampuan, saya harap sangatlah dapat tolong untuk bantu menyiapkan pembinaan-pembinaan itu, saudara sekalian. Kerana anak yatim ni saya tak ambil iuran. Anak yatim yang fakir, yang miskin, kalau anak yatim tu mak saudara dia pakai BMW, saya ambil lah juga iuran. Anak-anak fakir ni, saudara sekalian, pelajar ni daripada Kedah, Perlis, Kedah, Pulau Pinang sampai Negeri Sembilan, saudara sekalian. Sekarang ni budak-budak Kemboja, budak-budak Vietnam tak ada lah, susah sangat nak buat visa. Pertambahan pelajar-pelajar ni sekalian. Jadi syafaat ilmu tu kita akan dapat sama. Jadi saya harap sangatlah. Jadi terima kasih banyak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiy rasulah. Allahumma arina al-haqqa haqqa wa arina al-batila batila wa ijtinaba. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi wa ta'ati. Allahumma ij'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ij'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli as-sadaqah. Allahumma ij'alna min ahli al-khair wa min ahli al-khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.